Update, guys. So, guys, Paul P Square and Ifeoma Ivy, which is his girlfriend, don tie the knot traditionally, and the clip don dey trend since yesterday, where we see Paul and Ivy. Even Ivy sef don get big belle o, and people now come dey talk say, could this be the reason why Paul go quickly go put money for Ivy head? My people, and a lot of people now come dey ask different questions. They come dey talk now say, where is Peter P Square? I mean the twin brother of this Paul, and also where is Jude, which is their elder brother? In fact, many of them now dey talk say they no see any brake light of the Okoyes for this family house of Ivy. Una know say these people, they go do their traditional marriage for Abia State, which is Ivy's family house for Abia. And different video clip we see, even the one wey e come be like say this Paul say e dey absent minded, like e no even concentrate. My people, the matter don dey go lingalingaling. But guys, now the tori wey I bring come for una be say many people now, I mean netizen now, don dey ask say, where is Peter, which is the twin brother of this Paul? Even Judy, they dey ask, they dey talk say, ah, wetin come happen? They dey talk say, ah, different video clip wey they don see, they no see any brake light of those people. Like, what is really going on? Some people now dey talk say, is it because of say Ivy get belle, na im make this Paul now go do this traditional rites, as in go put money for her head? Is it that Paul not really ready to marry? Is it that Ivy forcing her? My people, different different question, different different talky talky don full internet. Guys, I don fit do video concerning that one, but this one be say people now just dey ask different questions. Say, ah, wetin come happen? Is it that they no support Paul marrying this girl wey dem dey call her Ivy? What is really going on? Why is it that they no even see any brake light of Okoyes for the marriage at all at all? Guys, we don't really know what is going on, but what we see be say Ivy is happy. So guys, make I just take some few comments for una. The first person here talk say, who noticed his twins and Judy isn't there? I feel he just did this to have custody of the child, 'cause in Igbo land, especially Abia, that I know, you need to do something so you can have the child bear your name. And this person here is asking, he say, abi his brother didn't support his marriage? I don't understand. Guys, what do you think about all this question that are just popping in on this video clip? Do you think the brother of Paul did not support this traditional marriage of Paul and this Ivy? What do you think that might make the brother to be absent for this their wedding? Guys, I don't really know. Maybe the video clip wey dem dey, e never really pop out. But the one wey we don see na just Paul and Ivy. Na im just dey the one wey we see, and e come be like say Paul no really send for the marriage. Or is it that too much of snappy snappy na im cause am wey e come dey fed up, like, oh, I'm tired of every time make I follow you snap, make I follow you snap? Because I don't really get it o. People now are just giving them woto woto. They just dey talk say, ah, this marriage, e be like say e no go last o. This one o, that one. Guys, I don't know. I wish them all the best o. I pray make e last.